Mirjeng. Kardom Longki. Kardom Longki. Good morning, Longki. Good morning, Longki. Longki. Kardom Mirjeng. Kardom Mirjeng. Good morning, Mirjeng. Good morning, Mirjeng. Mirjeng. Kopi chonghoilo nangke? Kopi chonghoilo nangke? What are you doing? What are you doing? Longki. Theng kipu jo. Theng kipu jo. I am splitting firewood. I am splitting firewood. Mirjeng. School dunbomlo bo nangke? School dunbomlo bo nangke? Are you already going to school these days? Are you already going to school these days? Longki. Kalang, neke school dunbomlo. Nebong Mirdan ke LP school si kedun, ladak rong arlo amatlo. Kalang, neke school dunbomlo. Nebong Mirdan ke LP school si kedun, ladak rong arlo amatlo. Yes, I have been going to school these days. My sister Mirdan goes to LP school in our village itself. Yes, I have been going to school these days. My sister Mirdan goes to LP school in our village itself. Mirjeng. Kalang ma, ante ko-an angdenglo nang kacharlidunbom ke? Kalang ma, ante ko-an angdenglo nang kacharlidunbom ke? Is it, and then which class are you reading at present? Is it, and then which class are you reading at present? Longki, neke ingdeng pho alongsi charlidunbomlang. Neke ingdeng pho alongsi charlidunbomlang. I am reading in class 5. I am reading in class 5. Mirjeng, kalang ma, nemu kiru aphanta school thapdun nangpo puti. Kalang ma, nemu kiru aphanta school thapdun nangpo puti. Okay, my brother Keru also will go to school this year. My brother Keru also will go to school this year. Longki, mesenlo, tangte ko-an angdenglo kapedunji? Tangte ko-an angdenglo kapedunji? Oh, it's very good. Which class will he seek admission? Oh, it's very good. Which class will he seek admission? Mirjeng, piningsi kapedun alang. Lasi ko-an pulone haladak satlang pedodetsi jata chiniji. Lapen ador amui ta ko-an tong nangke-en pulone. Piningsi kapedun alang. Lasi ko-an pulone haladak satlang pedodetsi jata chiniji. Lapen ador amui ta ko-an tong nangke-en pulone. He will start this year. We do not know which class can she be. Even fees, we still don't know yet. He will start this year. We do not know which class can she be. Even fees, we still don't know yet. Longki, Mirjeng, LP school ke government school, lasi anam pinangne, ladak pidunji putangte akejoilo. Mirjeng, LP school ke government school, lasi anam pinangne, ladak pidunji putangte akejoilo. Mirjeng, LP school is of the government. There is no fee taken. If you send your brother, there it is free. Mirjeng LP school is of the government. There is no fee taken. If you send your brother, there it is free. Mirjeng, kalang ma Longki, to tangte ne school an humri damlang. Kalang ma Longki, to tangte ne school an humri damlang. Is it so, Longki? If that is the case, I'll go to school and find it out. Is it so, Longki? If that is the case, I'll go to school and find it out. Longki, oi to, kardom, oi to, kardom. Okay, thank you. Okay, thank you. Mirjeng, mo chetong thulonang, kardom, mo chetong thulonang, kardom. We'll meet again later. Bye bye. Pini avideo ke la-ansi kangtonlo, kardom.